Wow, non malom ke ingsampik di, ne channel asonthot. Kangsam kedam bompo, moning ta dolang. Dei ko? Kangsam pen kejok, nangphrang along ta chok. Kaprek kali dei ko marli, pe kar-om, blanket. Well, neli helo Satkuru, lasi nangman piro kaita nangtum aphan lamthe apuru. Take me as am I, or watch me as I go. Non malom ke ingsampik, lapusi lovers atum angbong komane inut bak konane kahelo damlo pu tangte charju dunji. Pini kopi a-dress lo ke-en, kopi achoi lo kachingthang. Lasi la lovers pu atum ke ason dopikpik acharjuji. Lasi langtha. किस कलर की चड्डी पहने हो? किस कलर की चड्डी पहने हो? बता दो ना। Langtha, shirt, pant, shoes an ke choklo he. Seta lapuson publicly ke komat aphansi karju mati. किस कलर की चड्डी पहने हो? To, karjuji, la karjuji aning kehang abangke dokok tahai lo mane, sitame komat aphan tong karjuji ne labangke non anta arjulong langbom. Lasi arju varet le. Ai korpi nangta, lapu-an sele nangkarju kangtung pu tangte, ne hem arat nanglangdet non. Nangtum karju abangke ong-ong apotsi bangke chepaklang-et lo. Jongsi arjuji pu tangte atum aphan arjunon seta arjusi joklo lo. Labangso original a-video abang Instagram along trending pik he. Laso apotsi itum Karbi Anglong reels creator atum ta ke trending along kedodunji aphan chepa-trend dunbomlo. Labangke la chingthang pavong pavang alam lo. Lake itum kadokave ta chinilo, human brain lake bahak hini do, left brain lapen right brain. Sitame so-arlo atum a-brain along ke left brain anatthu ke thangta right ave, lapen right brain anatthu ke nothing left. Lake so-arlo atum aphansi keros manet podi, sitame mathathu, kalima kalang. Mo ke laso alam ta konane arjulongle pu. Arloso atum aphansi pabor varet, pa-flop varet pu lipo. Non ke December, lasi ingsam varet lo. Itum kadokave sitame chetheklong lapen arjulongpo. Ningkan ban an aketer ke, ningkan kimi nanglele ako si ingroi-et, var-et nangji puji. Ne kopi apotsi labangso alam kaningjelo. Athe ningkan kimi ta nangkelelo. Lasi nangtum kadokave ta Arnam chardombom lo. Oh, Arnam. Pining aningkan angbong kechokche kelele do-an ta nangdiya-et non. Anpar ke ne choklemklelo. Lapu nangpo. Lapen do-an apap ta ningkan kimi along ke epap avelo. Lapen puthu nangpo. Jongsi choklem thudet pu tangte non ason ningkan kejor ahut puthot diya nangchohang thupo. Nangpap kechokche do-an isi ningkan kimi aphrang ke isi kartang-et. Ningkan kimi along cheponpe tangdet le, e-girlfriend ta ningkan kimi ahut ke new girlfriend nangpo. Lasi non hala kedobom a-girlfriend aphan ta new boyfriend pachiri nang. That's called the new year. But anyway, guys, happy new year to you all in advance. Netim atum penang an ka-research do. Non ke nang ta nang research team dolo ma pu lipo comment section along. Yes, I have a huge team of one person. Nang ta Google Map use bom ma? Labangso Google Map aphan atum ko-an ning chethe dolo. Lake Uttar Pradesh along alam. Bang kethom amonit atum juibom dambomlo. Google Map along langponbom dambomsi. Seta Google Map abang ke tangte a-flyover anatthusi japon rong. And all the three friends lost their life in the place. Three killed after Google Maps led their cars into an unfinished flyover in Uttar Pradesh. Three people died after their Google Map wrongly led their car to an under construction bridge. Labang ke dukh bhari kahani lo by using Google Map. Now let's move to the next news. Kopai keme pen la lethot ta Uttar Pradesh pen lelo. Inut adampi, that means inut animsopi varmala, that means mir alek chidet aphi sitame chepangriri pukok. Mir alek kachi-i labang ke Hindu atum aron lo. Kopi apotsi chepangriri pukok? Athe apinso along government job avedet. Ai tema. Jongsi lapuson pu tangte ne ta chelong thekthelo bon. Apinso along government job si kavechot, alang ke chiklo jon along pen 1,20,000 earning bom. Mate salary longbom. Athe alang ke inut engineer, Sitame arloso abang government job kedo pinso si nangji puthit. Lasi chininon, porhenon. La Instagram along arloso reels kelang kelongdetlo. Lasi arloso atum pilo nangji? Government job with 25,000 salaries and a private job with 1 lakh plus salary. This is just an economic survey for your heart. Adam asar lam lok si itum chethan putangte, anke chethan thulonang. Adam asar, isn't it? There is one tagline. जीवन के साथ भी, जीवन के बाद भी. Inut arloso, that means sarpimar lo he, arloso pu amat amek pongpong detset. Arjunon, inut arloso apinan kethitang ningkan 11 lo. Apinan ningkan 11 thitangdet aphi pusitame alang. Wait. Apinan kithi ningkan 11 aphi pusitame arloso abang pregnant det. What? Ahok lo, apinan thidot aphi pusitame, apinan abang arloso amang along vangver titi pusi pu. तो हमारा गैस हो गए, 11 साल हो गए। फिर ये बच्चा कैसे जन्म ले लिया? अब बच्चा हमें नहीं पता कैसे जन्म हो गया। हमें नहीं मालूम। पति हमारा सपने में आते हैं। Choklo, laso angbong alam dopiklo. Jongsi nang boyfriend alangphan nangchongthudet putangte nang kopilo klemji? Uttar Pradesh along ke ason ason abirta dopik, lasonsi komentune train atovar ingbodet, komentune plaster ali ingbodet, komentune dolong ingbodet titi. Lapen anerlo dangdang ta cellphone atovar ingbodet titi. Lasonsi Uttar Pradesh along inut animsopi a boyfriend abang anut kaprek arloso pen adam asarji alam chak chipidundet ajok. Wait. Adam asarlo putangte akenangsot nai ahormu, halaso ahormu pavedet. Ahok lo, she cuts her boyfriend private part. The comeback videos and the videos for tonight ends here. And I hope you guys enjoy it.